Tua kawmkal in ah tu laitakin ah a diakin ah Zogam sungah i theihsa mah bangin ah gal le sa le lungkhamna, galtaina, inn le lo kisusia, kangtum, cimawh beidong a om i Zo mipih, i sisan, i mi, i sa, i u i nau, i khua i tui, i veng i pamte hih lai mun panin ah hong phawk mahmah ung. Note tawh a kibangin ah lainatna kong tangko uh hi. Note tawh Topa hong omkhawm den henla, nopna daihna le Topa kiang pana hong pai na haksatna, na vangik uh, na sup na baina khempeuh uh Topa in a lamdangin ah thupha tawh hong thuk ta hen ci-in ah ZPCC Fundraising Committee min tawh thupha pia in ah thu kong ngetsak uh hi. Leitung kiu li a om nu le pa, u le nau, tuni in ah Pasian hong kepna le hong hehpihna thupha hangin online fund zonna nitak 36 ciang dong tuni in ah a nitak 36na kipan thei dingin ah Topa in hunpha hong pia ahih manin ah hunpha hong pia Topa tungah masa in ah lungdamna ko hang. Pasian thu um tapidaw vive i hih bangmah in tuni in ah i sepna i bawlna khempeuh ah Topa mah kibulphuh in Topa mah kimasak den hi cih a masa in ah pulak nuam hi hang. Tuni in ah i Facebook Live hong en a tha hong pia, follow hong bawlsak, share hong bawlsak, share hong piaksak, bek tham lo in star hong piaksak a kipan i YouTube channel te hong etsak in ah, hong velsak in ah, tha hong piaksak mipi u le nau a kuamah peuh tungah nakpi takin ah lungdamna hong ko pha ung. Tua mah bangin ah i online cialpi Zogam Crusade, Zogam cialpi ahih bangmah in ah tuni in ah i gam sung haksatnate, i gam sung khitui luannate, i gam sung a kahna awte i zak tak ciangin ah nuam takin zong kimu thei loin, nuam takin ah kikalsuan thei lo, i nek i dawnna na lengah nuam takin ah kine thei lo, kidawn thei loin ah i Zogam i ngaihsut ciangin ah i dahna, i khitui hong luangin i lungkhamna, i haksatna kipuakpih in ah tuni in ah lungnopmawhna tampi tak om ahih manin i online fund zonna hi ta leh, i Zogam cialpi hi ta leh, nusiat theih dih le khawl theih dih dinmun om lo ahih manin tuni in ah leitung kiu li a om Zomite tungah mapanna kitangsam lua mahmah ta ahih manin ah tuni in ah a pia nuam cih maimai hi nawn loin Pasian hong piaksa cidam a nasep masuan nei na hihna kha leh nong piak loh phamawh hi. Tuni in ah gam le lei a dingin ah mapan khop loh phamawh ahih manin online fund zonna pen kikhawl thei lo hi. Ma kipang lai dih a, han kiciam lai dih a, matut gual zawh mateng, mual i tut zawh mateng in ah kikhawl lo dih hi. Tua ahih manin ah online hong en kha a kuamah peuh tha hong pia un, ma hong pang un. Na muhsa uh hi, na theihsa uh hi, i Tedim khuapi, i Tonzang khuapite bangzah takin ah khasiat huai hiam? Bangzah takin ah lunglen huai a hiam, ute naute, ngaihsun dih hiam? Tu-in ah tuk hong tung dih, sang hong kihong dih hi ta. Pilna sin dih, 3000 valte koi ah sang kah mawk dih hiam? Gam sungah singnuai mual kuam lakah sang kah thei lo dih hi. Hong khangto dih i naupangte masuan, i Zogam ah bangci bangin ah pilna maban zom thei mawk dih hiam? I nu i pa nuntakna, i u i naute nuntakna khatvei ngaihsun khawm dih hi hang, ute naute. Pasian hong piaksa leitang tungah bang hangin hih zah khopin ah haksatna tuak i hiam? Bang hang hih zah khopin ah galtai in ah mite khut nuai-ah om lawmlawm i hiam? Bang hang i pilsit nadih hong kikhaktanin, i sum le pai zonna hong kikhaktanin, bang hang i khuapite mite in hong ukcip a hiam? Leitung bup a om Zomite na za ta un. Kipumkhatna lungsim neih lo in ah, pankhopna om lo in ah, bangci bangin ah i gam i lei puah zo zun zo dih hiam? I next generation dih, i khangnote dih, i mipil i misiamte dih e, bangci bangin ah pilna maban zom thei dih? I zuminte, i sanginte, i mipite na inn le lote kihaltum khin ta. Khuapi sungah kiteng ngam nawn lo, ki-om ngam nawn lo, galtai in ah mangbang khin ta. Zingsangin bang ne dih, nitakin bang ne dih, koi ah ihmu dih ka hiam? Zanin bang puan silin ah ihmu thei dih ka hiam? Ci-in ah Zogam sungah kahna aw i zak laitak ahih manin, tuni-in ah hih Facebook hong en kha nu le pa, u le nau a kuamah peuh in ah na lungsim sungah i Zogam kahna aw hong en inla, hong ngaihsun inla, tha hong san in. Hih Facebook Live zong na na share sak un. Tu laitakin ah mi 400 val om hi hang. Share 400 a phak kei leh tuni-in na tavuan zo lo hi teh. Tua ahih manin share le zong tha na na piaksak un. I star te zong tha na piaksak un. I GoFundMe te zong na na check sak un, sum na na thun un. I gam i lei a dingin mai i pan khop lo in ah, bangci bangin ah i gam i lei puah zo dih hiam, zun zo dih hiam? I tu i tate, hong khangto dih i naupangte a masuan dih uh ngaihsutsak dih un, etsak dih un. Singnuai gammual ah tu bangin ah bangci bangin ah khitui naptui tawh om uh hiam? Bangci bangin ah a masuan uh, a pilzonna uh bangci bang masuan tun thei dih hiam? Khasiat lo na hiam, ute naute? Khatvei bek lungngaihpih lo na hiam? Mi gam mi lei ah sum le pai tawh, inn le lo tawh, neihsa lamsa tawh nuamsa in om kha dih hi teh. Tunin Pasian hong piaksa thuphate lungngai kawmin na pianna Zogam leitang khatvei hong nunghei kik inla, tuni-in i gam i lei a dingin ah piakhia dih hiam? Thasan dih hiam? Mapang khawm dih hiam? Zogam in hai bang hong nang hong ngak gige ahih lam hong kitel unla, tuni-in ah mapanna piakkhiatna tawh thasan dih hi hang. Nitak 36 dongah ma kipangin, kihanciamin, lungkia loin ma kisotto lai dih hi. Tua ahih man tuni a hong en nu le pa, u le nau kuamah peuh in thasan in ah mapang khawm dih hi hang, cih Topa min tawh hih lai mun panin ah hong zawn ung. Zani in ah i Facebook panin ah live hong kiluan thei lo in ah, ko kicinlahna ahi zongin ah, i tangsapna tuamtuam om ahih manin ah mipite in ah nong telsiam nading un ah hih lai mun panin ah thumna hong nei ung. Mailamah a hoih thei pen, a picing thei pen dingin ah hong hanciam dih hi ung. Tua mah bangin ah tuni-in na piakkhiatna sum le paite zong man nei mahmah in ah, i tunnu kahna luankhi a nul zo dingin ah na piakkhiatna in ah man nei dih hi. I gam i lei in nopna ngah dih hi. Tuni-in ah mapang dih hi hang. ZPCC Fundraising Committee sungah hong kihel un. Na sep theih bangbangin ah na veng na paamte kiangah sum hong zonsak un. Tanu hong sepsak un. Na piak theih bangbang, na sep theih bangbangin ah Zogam le Zomi a dingin ah na sem thei lua hi teh. Kipumkhatna hong ngaihsun un. Ki-itna hong ngaihsun un. I gam i lei vut le vai suakta tuni-in ah mite nasep en bek dih maw? Mite nasepna vui phan bek dih a om om dih maw? Ken bang sem thei, nang bang sem thei. I sep theihna bangbangin ah mai pan khop kul ta. Zomite han lungciam dih hi hang. I theihsa mah bangin ah leitung bup ah online ah tanu tapa kikoih sum le pai piak nadih. Tua ahih manin ah tanu tapate na na contact unla, a beisa bangzah bangzah na pia zongin tu-in a thakin ah kipan kik dih hi hang. I piakna behlap dih hi hang. I thungetna behlap dih hi hang. I khukte Topa mai-ah behlap dih hi hang. Hanciam dih hi hang, ute naute. India gama Zomite hi taleh, Kawlgam sunga Zomite hi taleh, tu laitakin ah mite simmawhna, mite nuainenna, mite pampaihna, mite langbawlna, mite gensiatna i thuak laitak ahih manin India Zomi, Kawlgam Zomi ci a kideidan zong kul nawn lo. I sisan in thu gen ta hi. Gamgi in thu khen nawn lo hi. Sisan in thu gen ta hi, ute naute. India gam a om Zomite in zong za ta un. Kawlgam a om Zomite in za ta un. Leitung bup a om Zomite in za ta un. Gamgi in thu khen nawn loin sisan in thu khen ta hi. I om omna munah gal le saite in ah mite simmawhna thuakin, khakunin mangbangin ei le ei kigen siasia lai dih hiam? Ei le ei kimawhmawhsak lai dih hiam? Ei le ei kiphunphunsan lai dih hiam? Ei le ei gal bang sa bangin a kikapkap kidodo lai dih hiam? Zomite ngaihsun ni. Ngaihsun ni. Hanciam ni. Eite hangin mite khutnuai ah kiom hi. Khangluite in ah mite bawlin kimang loin ah ei le ei bawlin kimang hi a cih mah bangin, tunin hih ciang Zogam sungah i tunna a masa in ah ei le ei kibawl man hi. Ei le ei i kipumkhat loh man hi. Ei le ei i kipawl theih loh man hi. Min le za deih tam lua hi hang. Makaite tha pia zo lo hi hang. I mibil i misiamte pahtawi thei lo hi hang. Gam le lei a diam mapangte tuni in ah tha pia dih hi hang. Sum le pai tawh panpih dih hi hang. Thu le la tawh panpih dih hi hang. Neihsa lamsa tawh thu panpih dih hi hang. Makai ah sem zo keng, bawl zo keng na cih leh, gam le lei a dia a kipiakhia, sum le pai zongte hi ta leh, Zogam galkapte hi ta leh, minam makaite hi ta leh panpih dih hi hang. Nang na sep zawh kei leh a semte tha pia dih hi hang. Panpih dih hi hang. Tunin kipumkhat loin gualzawhna om thei lo dih hi. En un, ngaihsun un. Tedim khuapi vut le vai suak, Tonzang khuapi vut le vai suak ta. Kawlgam sungah e nopna bang ciang ngah ta hi a? Kawlgam a kilaihna hiam? Kawlgam hong kikhel pah hathat hiam? Tedim khuapi, Tonzang khuapi vut le vai suak ta. Pidawta khuapi vut le vai suak ta. Kawlgam sungah e galkap kumpi a kipahna hiam? Mipite in ngaihsun ni. Ngaihsun ta peuh ni. India Zomi, Kawlgam Zomi, tuni-in ah mai pankhop loh phamawh. I ulian, i makaite, India Zomi, Kawlgam Zomite khut kilen in ah ma pangkhawm ta uh hi. I makaite, mipite in tha pian i panpih bek dih bek kisam ta hi. Makaite vaihawm khawm, kikum khawm, meeting nei khawm, hun kipia khawm. India Zomi, Kawlgam Zomi kici loin kiho khawm, kikum khawm, gel khawm, vaihawm khawm ta uh hi. Tunin Kawlgam Zomi, India Zomi cih lungsimte paikhia in sisan tawh ding ta dih hi hang. Sisan in thu a gen hun hi ta ahih manin, tuni-in ah Zomite kipumkhat in, i makaite tha pia in, i Zogam galkapte tha pia in, i sep theih bang, i pan theih bangin ah kipumkhatna tawh na sem dih hi hang. I genna khempeuh Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tuni-in ah zinmangpi dingin ah hih lai-ah Pu Do Kop Kim, ZPCC Fundraising Committee in ah kicial in ah kihopih in ah, Pu Kim in ah hopihnate hong thupi sim in ah, a pilna, a siamna le a theihnate Zomite a dingin ah si thet ik si khet loin a neihsa hun le nite kiphal takin ah tuni in ah eite mai-ah Zomite tungah thu manpha tampi tak hong genkhia thei dingin ah a hun manpha hong pia ahih manin ah ZPCC Fundraising Committee min tawh lungdamna lianpi i ko hi. Tua ahih manin thu manpha le thu limci tampi tak za ding ahih manin tu laitaka online ah hong lut mipi 600 valte in ah ei sep theihna, ei mapan theihna ahi share te tawh tha na na piaksak un. Tua bek tham lo in ah kong gen zel sam mah bangin ah kha khat in ah 100 ta tawh ma pang ning a cite in hong at suk un. 10 bek a cite in zong comment ah hong at suk un. Na om omna gam panin ah nang i kizawh zahzah Zogam le Zomi a dingin ah kha khat in ah tua zahta pang ning ci-in ah na lungsim hong suahna kha le na na at suk inla, tua na atna le na comment tungtawn in ah committee member te in ah hong hopih ding a hong contact ding uh hi. A thu bek, kampi bek tawh Zogam it hun hi nawn loin, tunin sepkhiat hun, piakkhiat hun, mapan hun hi ta ahih manin ah tuni in ah tha san in ah mapang khawm ding hi hang. I bank account-te, i Zelle number-te, Singapore, Malaysia, Europe ah, Aussie ah, Canada ah, leitung bup ah a piak theih dingin ah tanu tapa tangmi kikoih ahih manin tua lai-ah zong suak taktakin ah pia thei ding hi teh. Tua mah bangin GoFundMe ah kipia thei, Facebook ah star kipia thei hi. Sum piak nading mipite ngaihsutna khualna tawh a nuam thei penpen, a lem thei penpen dingin ah kigel tawntung ahih manin ah tua munte ah hanciam in ah na na piaksak ta un. Tu-in ah i zin mangpipa Pu Kim zahtakna lianpi tawh amah sam in ah hun a pia hi pah ni. Hai le, shalom. A zahtakhuai Zomipih, Pu Zo suan le khak khempeuh, a sak a khang, leitung nitumna pan nisuahna lama om khempeuh i vekpi in ah Jehovah shalom. Tuni tu hun in ah Bang hang hiam cih leh ei Zomite in ah Facebook ahi zongin bang ahi zongin ah en le hang, mite i simmawhna, mite i nopnehnate i tuah lam pen a kuamah peuh in i tel hi in ah, tua kawmkal ah ei teng kithutuak lo in ah unau belkang kituh bangin ah kinialnial, kitawngtawng le hang, mite in tua kawmkal ah eite tung panin ah a met hong kidokdok hi ta hi. Tua ahih manin tuni a i kisappi pen in ah kithutuahna, kipumkhatna, mun khat a omsiamna, khat le khat kitheihsiamna, obedient, dawhtheihna i neih kul hi. Tua mah bangin no pawl sangin ko pawl in thupi zaw, no sangin ko thupi zaw ci-a khat le khat i kinial hun zong hi nawn lo a, pumkhat a sak a khangate pumkhat a i om theih ding thupi hi. Nidangin ah kei pen Mizo gamah zi le ta nei in ah va om ngei in ah, tua takte ah MNF in tua Mizo gam state a muh ding uh ah ei mikhuate a lut un ah amau lamah sawt dingin na zawn uh. Thau lawng na ngat un ah, ana sana ngat un ah, na zawn un ah, tua manin amau i MNF party sungah na koih uh hi. Tua bangmah khat in ah tuni i CNF te in ah eite pen, eite pen bang hiam cih leh tua tactic zangin ah hong kibawl nuam hi cih pen ken tel mahmah hi. Ni khat ni ciangin ah tua danin paito in ah kipumkhat thei kei lehang tu zawh kum 20 ciangin pen i tu i tate in ah bang suak ding hiam cih leh a si a si hong cici lel ding uh hi. I lawmte tup pen tua hi. Hih USA gam sungah koi company, koi company pai lehang Khalkha lai vive, Chin pau. Tua pen hih ei Zogam sungah zong hong zang nuam uh hi, minam khempeuh tungah maw. I pil kul hi. I bil pen i zak a le a leh lamah lengkhiasak lo in ah pumkhat ah i om kul hi. I makaite thu i zuih kul hi. I zuih kei ngeingei a leh nang kei, nang tua, nang tua cih om nawn lo in ah i vekpi in ah mi thu nuai ah, a khe nuai ah hong kisik ding hi ta hi. I lawmte hong sawmna pen maw. Tua ahih ciangin ah hih i CNF te NUG tawh agreement a bawlna uh a bang hiam cih leh maw, 27% pen Chin Pyine Hlutdaw a tu ding uh hi mikmek. Mipi in teel peuhmah lo ding. Ngaihsun un. Amau ut ut a hong pei ding uh hi i Chin Pyine, i minam pen. A tawpna i minam bei lawh ding. Mizote in ah thau lawng tawh ei mite amau paupausak. A lai uh zong, ei Zolai zong kisin kha nawn lo. Tuni tu hun ah Sialkal tangdung ahi zong a, Tonsim kim ah ei mikhuate ahi zong a, ei lai kisinna sang a om nawn lo hi. Maw. A vekpi un ah ut le ut kei le YMA a pau kul hi. Tua mah bangin ah ei Zomite pen i kipumkhat ding thupi hi. Kipumkhat kei lehang i thuak ding pen mailam hun ah hehpihhuai mahmah hi hang. I Kawlgam ah Daw Aung San Suu Kyi NLD in kumpi kum 10 hong sem uh. Ko Tonzang ah bangzah ciang hamphatna kimu. Amau khuate bangzah ciang hamphatna mu uh. Ei Zomite ki-awng awng, ki-awng awng, a tam nihna election ding nangawn. Khayai kideih, district kideih, hong kipia peuhmah lo hi. Maw. Tua bekbek ah zong i pil ding thupi khin hi. Sanggamte aw, tuni in ah amau leitang, amau khua bek a puah nuam mite tawh ei bang ding a dingkhawm ding, omkhawm ding, i makaite hong makaihna pen zui ding hi hang. Unau Mizote ahih leh bangci om uh. Khuasung khat ah YMA kipawlna ah pil maw, pil lo maw, a pilna hi lo. Mipi in a makai a koih khit nak leh meeting nei uh, meeting pan a kipass nak leh a nungah hoih maw, hoih lo maw, zui lel uh hi. Bang hangin ah ei kigen siasia lai ding? Ei bang ding a pil thei lo? Unau Pu Zo suan le khakte hi lo i hiam? No, ko, cih cih, kici ci ding hun hi nawn lo. I makaite lam hoih lo ang tun lo ding. I tel ding ah, i tel mahmah ding ah, i ZRA president te khawng candidate ahih theih nading ah a teel pen i Zomi sunga tan 10 ong masate, tuate in ah upata uai ciang a, amau hun lai-a khan khangthakte tunga Tonzang ah kei naupan lai thu hi maw? Makai picing khangthak sawtvei Zomite hong makaih zo ding a, a pil penpen a kikoih ei. Maw, Tonzang ah MP a candidate ding a, a buaipih pen ka nu upipa, ka pu pau tate, Tonzang a tan 10 ong masa pen te pawl. Maw, ei Tonzang pen tan 10 ong masa cih mah, Zomi sungah doctorate degree a ngah naupang pen cih mah. i mipil masate omna hi. Tonzang ka hih mana phat hi keng. Mipil uh, i Zomi deihsak uh, i Zomi makai uh. Bang hangin a gen siasia? Tua gensiate in ah amau i ngaihsutna cinvom cia zong ban nai lo hi uh teh. Mipi cing, mipil masa ngiatte a picing cia a koih khat uh pen a thu uh i man lel ding hi. Hong makaih bang uh a i nuntak a, a nung uh i zuih lel ding hi. Amau zong ngaihsutna nei lo hi lo, a nung uh va zui un. A hoih ding hong gelpih uh hi tuni tantan pen. Tua manin ah ei Zomi sungah i kilem lohnate khat le khat mawh kimaisak in ah kitheisiam in ah mite khut nuai-ah i len ma in ah, mate, mite in hong siksik hi ta, hong sikcip ma un ah i talkhiat theih lai in ah hehpihna lianpi tawh a kuamah peuh in ah khat le khat i mawhna i khialhnate kimaisak in maw, kipumkhat in hih Zomi ZPCC Fundraising Committee pan a sum huhna hong kingen pen a pha deuh in ah ei gamdang a omte maw, i gam hupbit nading, i gam in ah hoih taka i len theih nading ko Tonzang bang pen tua taka hong golh pak leng. CNF te hong lut ma in ah nuam lel, bangmah buaina om kei, nop mahmah maw. ZRA te zong om hithiat. ZRA te galkap tawh kipawl bang hia cici kei un, kipawl lo uh hi. Kipawl hi leh galvan hoih nono tawh leng ding uh hi. Amau khut nuai-ah i khamuang, i inn i lo kang lo, hoih taka i Zomi hong kem uh tuni ciangin na mu hia? Gal kitai, galtai in a ciah kik nop a le teng khat cih mah na hi. Aw, na hi. Kei bang galtaite, Tonzang pana Tedim galtai uh, hopih a teek teng cycle tawh kipua, Tedim tung si dekdek uh. Pasal to tak pen ka khitui tolh lam thei lo hi, na sa hi maw. Numei hi leng kap ding ka hi. I lungsim na vilvel hi maw. Miten hong sik bek nuam, i mawh nading hong kizong. I pil ding, tuma Mizo gam ka genna hangin bang hiam cih leh, amau tua tactic pen i CNF ten hong paipih uh hi. Tua tactic tawh sik beh ding hong kisa uh, sik beh ding a hong kipan uh hi. Tuancil ding a hong kipan uh hi. Tua pen tulai khangthak khangnote a kua a kua in ah i telsiam a, ZRA i support tek ding, huhna i neih bangbang i piak tek ding, 100, 200 ahi zongin ah mapang ding hi hang. Amaute in ah set zo uh hi lo hi, an nek tui dawn kisam uh hi. Galdo nadingin thautang tang khat dollar 20, 30 man hi. Thautang tang khat bek na si diam? Na si zo hiam? Zomi hing na kici a leh, hehpihna tawh hih huhna kingetna, hehpihna lianpi tawh hong pauan unla, hong khia ta peuh un. Tuni tu hun in ah NUG in kumpi sem hi ding hi leh zong ei Zomite pen i mailam hun ding bangzah hiam khat genkholh thei hi. Ei Zomi sung pana unaute pen doctor khawng maw, zanhal diaka Mizo news khat ka etna bang hiam cih leh, interview nei uh ei ve, Hualngo CNF tapanate khat le Mizo hih America a om, UN palai khawnga zong a va pai zel khat. Doctor Rodinga, tua bang pen ZRA te bangci ci dotna ah bangci dawn hiam cih leh hong neu et a. Hih Zomite pen group li le nga khawng pha mah ve uh. ZRA te bang 20, 30 khawng uh hi inteh ci khawng. NUG in ka theih dan un ah ci. Zuau vive. Galkapte tawh agreement na bawl uh. Tua leh a dong pan ah agreement bawlna a proof sa chok a om hiam ci, om kei ci ve ci. Maw. Hualngo CNF a pan ah bang cing suk tua hiam cih leuleu ciangin ah i Zomite pen Manipur a te le Kawlgam a Eastern le West te hong khen ahi. Hih Eastern a te pen bangmah uh hi kei. Mate, Manipur a ten pen huh lo ding uh hi ci. Tua takah bang hiam cih leh ITLF a cih tua ten ah a guk in ah va pai in ah CNF te tawh meeting va nei ngei dan uh hi. Tua takah zong tawm khat Manipur lamah bang hiam khat om ahi tam maw. A hiang a nung mahmah in ah, tua tawh kisai ah kivaihawm thakna om in cin ei Zomite mah na hat uh maw. In ah i mailam ding pen tangto tektek hi Zomite a dingin ah maw. Lametna lianpi hoih tak kinei hi. Ahi zongin ah tuni tu hun in ah i tangvalte pen hong tang ding uh hi leh SAC tawh kipawl hong cih ding kilau penpen ahih manin ah tatna zong hong nei pak lo ding uh hi. SAC te, CNF te na hong do siang phot uh hen cih dan hi leh kilawm hi maw, i mailam ding pen. Tua manin ah ei mundang gamdang a omte na tua ni tua hun ding ciangin ah nang na pa kei zongin nang na pa theih nadingin ah hih ZPCC fundraising ah hehpihna lianpi tawh na om na tek gam uh panin ah pek khat pek nih hong khia un ci-in kong ngen hi. Ut le uh cin, ut kei le uh cin hong khia un, a kul hi ta hi. Maw, kisam hi hang. Sum lo tawh bangmah kisem thei lo tu hun ciangin ah sum kisam ahih manin na Zogam, na Zolei na it mah bangin kei tawh kibanga i it a leh i piakkhiat ding na tavuan hi. A kuamah peuh in thei. Tu-in ah den a ka thugen. Tu-in ah bang thu om? Ei Tonzang ZRA teng sim uh. Tun bang gen leuleu? Hualngo CNF pa in ah bang thu gen? Tedim gam a gamta Zolente gen leuleu. A ban a ban ah na lawmte un hong sip ding hi ta hi. Hong kihem ding hi ta hi. A tawpna na dinmun ding uh kithei un. I omna a kip dingin ah ZRA lo i pattah ding om lo hi. Thautawi khempeuh zong ZRA hong kipawl un, hong kimudah hi lo hi. Na nasep uh hoih hi. Ahi zongin ah ei Zomite sikbehna ah i om lel sangin NUG in kumpi hong sem le zong a makai teng un ah etneuna tawh hong kiom. Tua manin ah tui i thu lut tuan lo ding hi. Tonzang in ah zato NLD in kumpi a sep lai-in ah Tonzang zato ding lupna 300 ding ah tu-in ah lupna 100 bekbek kingah hi. Phazai gen lo, tua banga i phattuam nading i munpi nangawn zong, i cinate koih nading lupna nangawn zong 300 pen 100 hong kiasuk hi. Bang hang hiam? Na NUG uh kipawl un, kumpi sem hen. Na dinmun ding uh tua hi lel hi. Hong kiphelkhap ding, mi i khateh kia teng bek kine kha ding hi. Tua khateh zong kituh lai ding hi hang. I mailam hun ding tua dinmun hi. Tua ahih manin ah i makaite i, maw, i news pana ka muh khak hi in cin, i Zomi makaite in ah India, maw, JK i hong genkhiatna panin ah Zomi i tupna in ah gam nei ding, India, Kawlgam, Bangladesh, kipumkhat ding Zomite. Gam khat sungah omkhawm thei ding. Tua ahih manin ah nang hong kembit kua hiam tuni-in ah? Kua hangin ah i khuapite, na khuate, kua hangin ah vut le vai suak hiam? Tam gen kul loin ah na vekpi un thei hi uh teh. Tua manin ah hehpihna lianpi zong ci nawn kei ning. Na ni thakhat beek uh hih fundraising ah hong khia un ci. Itna lianpi tawh Zomi khempeuh kong cial hi. Ka siam bangbanga tuni a zahtak huai ZPCC Fundraising Committee in thu nong gen thei diam hong cih manun ah na vekpi un ah hih teng tawh hong khawlsak ning in ka lungdam. Na vekpi tungah siamin siam ta kei leng Zomi ka it ka ngaihna tawh mipil zong hi keng, tua mana hong ding khete ta hi ing cih hong theihsiamsak un. Ka genkhialh, ka paukhialh a om lai zong a kuamah peuh tungah mawhmaisakna kong ngen hi. Lungdam. Lungdam ei Pu Kim. Tha ngah mahmah hang ei. Zomi a kuamah tekin ah tha ngah le lawp thei mahmah cih kimu ahih manin ah hih lai-ah tu laitakin ah online hong en hong lut 700 kim ki-om in ah, in ah live le live ahi zongin ah tampi tak kimu ziahziah in ah mipi zong lawp mahmah hi, tha ngah mahmah hi cih pulak nuam hang in. Tua khit ciangin ah like ahi zongin ah, share ahi zongin ah, star hong piaksakte lungdam mahmah ung ei. Na na hanciam lai vo, star zong. Hih lai-ah committee member ten ah star tam pepen cih bangin ah na ciamteh suk diudeu uh hi in ah, a sawt lo in ah bang hiam khat committee member te tung panin ah geelna khat om kha ding hi maw. Tua ahih manin ah star zong na na piaksak ziahziah un. Dena i gen bangin ah ken kha khat in ah tua zah at ning cih a at lian pen tuni mu nai kei veng in ah, a mu lo kha ka hiam? A mu lo ka hih leh nong maisak un la, a thakin a tu mahmah in a mu nuam sese ing ei. Tua khat hong atsak sak dih vo. Gam le lei ka it ci-in ah i piakkhiat kei leh itna pen a kam bek a itna hong hi ding hi maw. Tua ahih manin ah piakkhiatna zong mu nuam mahmah hi hang. Mipite tungah kong dot nop, comment a nong at dih un ah, a masa in ah khat hong dong nuam ing ei. Tuni a hong kikhawm 600 valte, 700te tungah na na kiging vo, comment ah na en vangin ah comment ah hong at suk un la, kong dotna. Na ready nai uh hiam o mipite? I ready a leh mipite tungah dotna khat hong pia nuam ing ei. Tonzang khuapi le Tedim khuapi i do manin ah bang metna ngah i hiam? I metna lian hong at suk dih vo, comment ah hehpihna tawh. Mipite na comment ah hong at suk dih vo. Tonzang khuapi, Tedim khuapi i do manin ah bang metna ngah i hiam? Hong at suk ziahziah dih vo. Tedim khuapi, Tonzang khuapi i do manin ah bang metna ngah i hiam? I metna kuan thei na hi uh a maw? I metna kuan thei hong at suk vo, hehpihna tawh. Innkang galtai, mipi galtai, vut le vai suak. I metna sang i supna vive hi zaw ei. Bangmah ngah lo, supna bek ngah, sihna, zawnna, ngauna, damlohna, supna. A lai, a lai. Innkang hi in ci ei. I metna. Hong at lai vo, hong at lai vo. No ci, metna om lo. Deihtak ka ngaihsut ken thei zo kei mawk ing, i metna, i metna ci ei. Met lo sum zaw. Galtai metna. I met. Met nai lo phot om lo. I metna om vet kei. Metna khitui naptui tawh kidim, lip pan thu kiza kawikawi, metna om lo kahna le hagawina a fanzon nang hi lo dia, supna vive hi. No. Zomite khuapi kisiasak, zawnna gentheihna kipan Pidawta khuapi, Tonzang khuapi, Tedim khuapi i do manin bang metna ngah i hiam aw? Khatvei second 20 hun hong pia lai vang ei, mipite. Tua ciang a phi hong kimu vak ei. Supna vive, a kisam lo gal dona hi. A kua tawh kido, met lohna zong hong gensak zaw o. Na khawl lai vo, hong gensak ding, hong gensak ding. Supna vive hi ei. 5 more second. Second 5 pia lai ding. CNF te nung i zuih laisiah kiam lam manawh. Pawlkhat in thuman theihna nei. Khuapite vun le vai suak ei, metna om lo, lungkhamna hong guan uh hi. Mipi tampi in Pasian phawk tuam. Tua khat zong comment ngaihsut huai ei. Ai ve, ai ve, lungdam ei, lungdam ei. Tuna i metna vive i ki-atsak ka le metna i gen dih khat zong mu kei mai ing ei. Comment a maw? Mipite lungdam ei, comment hong pia khempeuh. Tua hi na, tuna khat hong dong leuleu vang in ah, i supna hong gensuk leuleu dih vo le khatvei. I metna pen mu lo i teh, i supna mu cihna hi in maw? I suplawhna bang i hiam uh? Pidawta khuapi, Tonzang khuapi, Tedim khuapi i do manin bangteng kisuplawh taktak hiam uh? Tua khat hong atsuk leuleu dih vo, mipite. Mipite vang mahmah thupi, mipite tha mahmah thupi ei. Mipite lungsim i lakna, Zogam Zomite lungsim koici ciang hiam cih i etna hi ei. I pankhopna kimu ziahziah ei. Atsuk ziahziah vo le. Minute 5 pan minute 10 hun la ni ei. I supna bangteng om hiam uh? Zomite kikhen, mi khual kizin kawikawi kha ei, tua hi kei leh kum khat khat vei nangawn Kawlpi kituaksuk zo lo hi ven. Inn le lo, inn kang, inn teng kang tum, sihna, kialna, gentheihna, inn le lo teng bei, inn kang. Inn kang bek maw, a dang om lai lo maw, gen lai vo, gen lai vo, at lai vo. Inn le lo kihal, khua sung mite si galtai. Mipi si, inn nei lo, an nek ding om lo, sinkham lungneu. Zomi sungah mun tuamtuam, gam tuamtuam a om mipil, misiam, mihau, milian tampi tawh kimelmuh in thuhoih, thupha, thumanphate vaihawm khawm un. Inn le lo, mipi lungsim neihsa teng kiam, minam hong kikhen thangsak ei, tua mahmah sum kisa ing. Galtai, nek le dawn, Tedim pan vok keel kigu mun khat ah kigogawp, inn lo sai, ganhing, metna mahmah om kei, vun le vai suak, i neihsa, i inn le lo teng bei, i khua teng bei mang ta. Budiman ah inn 135 kangtum. Wow, hu, hu. Khai le, khai le, khai le, lungdam ei, mipite. I gengen, i saksak bang hiam cih leh, galdona tawh leitungah nopna daihna om lo ci-in ah mipilte in ah na gen bek tham lo-in ah, Lai Siangtho mahmah in zong a na na gen hi. Nopna le daihna taktak pen thauvui thautang tungah om lo cih pen i theihsa hi. Kei zong ka gen theih zel bang hiam cih leh, i do nop, i kap nop, i lungsim, i hanna pen thupi sa ing. Ahi ta zongin ei Tedim khuapi, Tonzang khuapi, Tipidawta ah, Cikha ah, Zogam sungah i do sese mahmah na sa in. Tua i do manin ah denin mipite nong dawng khin hi uh teh, i menna khat zong kimu lo hi. I supna hong kigen suk leuleu tak ciangin ah, inn kang, lo kang, mipi galtai, mipi si, mipi dongtuak nek le dawn ding nei lo, tenna giahna ding mun le mual nei nawn lo, inn mun lo gam cih bang om nawn lo, giahna ding buk neu khat beek kimu zo nawn lo. I supna tua bek hi lo. Hong khangto ding i naupang pilna sin ding khangnote nuntakna khempeuh kisia. Na ngaihsun, na ngaihsun, mipite na ngaihsun. I inn sia, i lo sia, i misite ban, i galtaite banah, i masuanah kum tampi tak hong nauhciahsak ding, a lungkhamhuai i pilsinna hong khangto ding Zomi khangthakte masuan kikhaktan. Tun Tedim khuapi kisia, Pidawta khuapi kisia, Tonzang khuapi kisia, bangci bangin a pilna zong kik thei ding? I inn i lo teng kangtum kai, i sanginnte kangtum kai. I sang siamahte kuan khasum hong piaksak ding? Kuan sangin hong lamsak kik ding? I inn sia, i lo sia kuan hong lamsak kik, hong puasak kik ding? Ngaihsun, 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 ngaihsun. Pasian hong piaksa Zogam tuni in Zomite mah in a susia hiam? Zomite mah in a phelkham hiam? Ngaihsun mipite. Pidawta, Tonzang, Tedim i do manin metna om lo cih mipi zaval in a comment hong pia khin hi sungah. Metna khat zong mu lo, at ding om lo. I supna hong gen tak uh teh supna vive sim zawh ding hi lo. I supna vive. I mailam a ding bangci banga i masuan ding? Khanglai khangnote masuan ding e. I khangthakte masuan ding e. I sum le pai nei teng khuapi sungah tai khin. Meigong tagah daipam nek ding dawn ding nei lo cimawh dong tuakte e koi lai-ah teng ding? Tuate kuan huh ding, kuan panpih ding? Tedim khuapi a do tengin panpih ding maw? Kuan panpih ding? Kuan panpih ding? A kisia cipsa, a zan cipsa i khuapite kuan lam kik ding? Tu ciangciang Zomite a sim a malah leitung international level ah mipil ciang ciaptehsak kua om ta? Hoih taka sang i kahna leng tua ciang minthang, a minthang, a min nei ki-om nai lo ahih leh. Tun hong khangto ding naupangte pilna sin thei nawn lo ding. A sang kahna ding uh mun le mual om lo. A tenna ding uh inn le lo kisia khin ta. A nek a dawn ding uh om lo. Bangci bangin a masuan zom thei ding? Bangci bangin a daihna om hiam? Bangci bangin a daihna nopna om thei ding hiam? Bang hun teh leitung level ah mipil misiam om khong ding? Na sa nai lo hiam, Zomite na sa nai lo hiam? Pangkhawm nai lo ding hiam? Tu tan vei in pangkhawm nai lo ding hiam? Ute naute, pankhop hun hi, pankhop hun hi. Sepkhop hun hi, sepkhop hun hi. Kipawlkhop hun hi, kipawlkhop hun hi. Piakkhiat khop hun hi, piakkhiat khop hun hi. Piakkhiat khop hun hi. Ken na sa ngaungau ing, ute naute. A sia teng, a bei teng a bei khin hi. Ahi zongin hong khangto ding naupang note nuntakna le a masuan uh i ngaihsut tak ciang, i masuan bangzah takin dahhuai hiam? Tua ciang na ngaihsun thei nai uh hiam, Zomite? Pasian nasemte zong mangpang un, gam le lei a dihin, meigong takah innkang lokangte a dihin, pilna masuan zom thei nawn lo i khangno, i tuailai, i melhoih a duang cing khangnote a dihinah tha hong san un. I gam i lei i puahkhop i zunkhop loin Zomite masuan bangci bangin a vaihawm khawm dih hiam? Tuni nitak 36 giming tawlin ci peuhmah loin gam le lei a dihinah nasepna, vaihawmna it taktak, vei taktak i hih manin a kisem zo hi bek a, kampi bek tawh it in ci leng hih ciang i sep zawh nadih tha om lo hi. Pasian muhna ah itna tawh na sem hih man gualzawhna kingah hi. Tuni nang le kei na pankhop loin, nong piakkhiat loin, nong kisinkhak loin, i gam in bang hunte daihna ngah dih, nopna ngah dih? Zogam in nang le kei hong ngak hi ve aw, ute naute, nu le pate. Zogam in nang le kei hong ngak hi. I makaite gengen nawn kei un, muanhuai lua mahmah ta hi. India Zomi, Kawlgam Zomite khut kilenin na sem ta hi. Khualpi ah cabinet member 14 le Kawlgam sunga makaite, ZPCC makaite khut kilenin na sem ta hi. Tuni-in na piakkhiatnate mawk bei dih sa na hiam? Na piakna zahzah sazian list hoih takin a kiciamteh hi. Mawk bei lo dih hi. Tuni na piakkhiatna mawk bei lo dih hi. Na milian na hihna, na business neihna, na sushi sai neihna, na kongsong sai neihna, tuni-in Zogam in hong ngak hi. Zogam in hong ngak hi. Tedim khuapi in hong ngak hi. Tonzang khuapi in hong ngak hi. Pilawta khuapi in hong ngak hi. Tuni-in na neihsa, na lamsa tawh a pia zo dih in, Topa'n thupha hong pia hi lo i hiam? Tuni-in ah tunnu kahna ok tuni-in za nai lo lai i hiam? Ute naute, ngaihsun dih hiam? Tua bek tham loin ah Pasian thu um hi hang a, Tapidaw gam le lei 95% Zogam sungah Pasian thu um ci. Tedim khuapi kihal, Tedim Tonzang khuapi kihal, Pidawta khuapi kihal. Mihau miliante neihsa sumbuk van le nate kilaksak mang. Kuate lak? Zomite mah. Na ngai un, Zomite, na Pasian thu upna uh bang hiam? Mite galtai kai kala a saivan a neihsa a lamsa uh amau theih loh kala na lak mangte uh kisik kik un la, pia kik un. Mite galtai cimawh dong tuak bei dongin a om laitakin a neihsate uh la mangin, sut mangin na taipih mang kilawmsa na hiam? Galtai a neite nong mu kei mah inteh. I biak Pasian in vantung panin na gamtatna mu gige hi. Zomite gamtat din kilawmsa na hi uam? Pulpit tungah na thugenna, biakinn sungah na thungetna, na phatna lasakna bang hiam? Tuni-in gamtatna om lo upna in a si hi ci lo hiam? Na Pasian thu upna bang hiam, ute naute? Tuni-in kingaihsun pha un, Zomite. Bang hangin cimawh dong tuak galtai a om kalin ah mite neihsa lamsa teng nang a bang kek khatin puakha mangin ah, ciahpih mangin ah laksak ngam zawzen na hiam? I Pasian thu upna bang hiam, Zomite, bang hiam? Pasian mai-ah, Pasian mai-ah a kiselcip theihna khat beek om lo. Thuman lo a na lak, na lak van le na khempeuh manlang takin a puak kikin na lakna munah Pasian mai-ah mawhmaina ngenin, limtakin Pasian mai-ah mawhmaina ngen un. Nang khangah zong na tuah kei leh na tu khangah zong tuak lai dih hi teh. Thupha sang ngeingei lo dih hi teh. Mizawngdaipa meigong tagahte huh dih sang sekin ah, cimawh galtai a dongtuak a mite om loh kal a neihsa lamsa teng gumang pawkha mang cih pen Pasian thu umte gamtat dih mah hiam? Siampite zong e, hih thute dek hong gen kha zel un. Na pawlpi mite uh, na an nekna, na member-te uh tungah thuman thutak gen ve vua, hilh kha ve vua. Pulpit tungah khitui luang liangin thu gen thei mai lo hiam? Bang hang Zomi tapidaw, 95% tapidawte tungah hih bang gamtatna om lai lawmlawm hiam? I galte hong bawlna gen nai kei ni. Zomite sungah thupiang hi, Zomite sungah thupiang. Pasian thei lo dawi bia, kau biate a ut vua le a ut bang gamta uh hen. Tunin Zomite Pasian thei minam hi hang. Pasian hong teeltuam minam ci hi hang. I Pasian upna koi a om? I gamtatna tawh lak lo dih maw? I piakkhiatna tawh lak lo dih maw? I khitui tawh lak lo dih maw? I thungetna tawh lak lo dih maw? Ni khat ni nih an nek dih nang a hangin mite neihsa lamsa tai a huan lopi, halna om lopi a na lak kin ah gu nei dih hi, gu nei dih hi, gu nei dih hi. Nek ngamhuai lo hi, nek ngamhuai lo hi, nek ngamhuai lo hi. Nek ngamhuai peuhmah lo hi. Halna om lopi a na nekte uh. Tunin a mimal in ah kong gen theih dih zong mi tampi tak mu ing. Ahi hang a mimal in hong gen kei ning. Zomi bup gam sunga, Zomite khua sunga thupiang ahih manin, hih lai mun panin Zomite kong it mahmahna tawh hangtakin ah hong gen hi. Tedim khuapi kihal, Tonzang khuapi kihal, Pidawta khuapi kihal. Gal kitai gai. Khuasung mite neihsa khempeuh galtai kal ah kilamang, kisutmang, kipawkhamang, kikalkhammang. A neihsa a vok a ak uh, a keel uh, a bawng uh, a sial uh, kigomang, kinemang. Kuate gamtat hi mawk hiam? Kuate gamtat hi mawk hiam? Zomite gamtatna mah hi lo hiam? Tua bang gamtatna Pasian thu tawh kituak lo hi, Zomite, Zomite. Tua bang mawkmawk in ah hong gamta nawn kei un. Na huh zawh kei, na panpih zawh kei leh om mah in. Halna om lopi in mite neihsa zong duhgawh se ken. Galtaite, mi citmawhte hong tun kikte a inn sungah, a lo sungah van le na teng masuanin hong ciah lillil leh bang ne dih in bang dawn dih, bang zang dih hiam? Cih bek ngaihsun thei lo hiam Zomite? Hih bang liangah i nuntak, hih bang liangah lungsim i puak, i Pasian thu upna bang hi mawk hiam? Ngaihsut huai mahmah hi. Ngaihsun un, ngaihsun un. Deih luatna, lainat luatna tawh tuni-in ah thu tampi gen kha hang. A kilawm lo kammal i zat khak leh mipi le Pasian in hong maisak ta hen. Tuni-in ah online fan zonna nitak 36na hi bangmah in, i genna tungtawnin Zomite i lungsim Topa'n hong hei ngiat hen la, kipumkhat nopna, ki-it ngaungau nopna, pankhop nopna, pumkhat nopna lungsim a thakin Topa'n hong guan ngiat ta hen. Tuni-in gamdangah tuipi galah om Zomi khempeuh in ah nang piak zawh zahzah nong piak loh phamawh hi. A tam a tawm nong kihel loh phamawh hi. Zogam nasep nading, gam le lei phukik nading, a kicimsa i khuapite i ciankik nading in ah nang le kei pankhop lo in ah ma kitun lo ding hi. Ma kitun lo ding hi. Nehemiah Lai Siangtho na sim un. Pasian thu tawh a kituak hi. Lai Siangtho a gensa hi. A kicimsa khuapi Jerusalem kulhpi a ciangkik ding in, a neihsa lamsa uh tawh, a pilna, a siamna, a hatna uh tawh, a khut langkhatah galhiam taw in, a khut langkhatah nasep nading sekte, tute heite taw in na sem uh hi. Tunin na nuntak nading sum le pai zong hi teh, na khut langkhat tawh na gam na lei a dingin, i gam, i Zogam a dingin, i Zogam a bit nadingin na khut langkhat tawh hong pia khia ding hi teh. Hanciam dih hiang ute naute. Mapang dih hiang. Hong kihelsa, hong kihel nai lo ci om lo. Hanciam in a pia dih hiang. Mite in sawma khatna leng tawh a gam a lei, a galkapte uh panpih ahih leh, tunin en galkapte a dih ci nai kei ni. I galtaite a dih, i Zogam bitna dih in ah tuni in ah mai pankhop hun lo mahmah ta. Hun lo mahmah ta. Pawlpite zong gal thau, vui thau tang a dih in ah na piak nop kei ua le phamawh kei. Na piak nopna na ah hong pia thei lua hi uh teh. Community kipawlna tuamtuam, Zomi Innkuan pawlten zong na piak nopna na kipia thei lua hi. Na sawma khat hong kikal lo hi, na sawma khat hong kikal peuhmah lo hi. Suakta takin a pia thei hi uh teh. Tua dih in ah na lungsim uh Zomite Topa'n hong honsak ngiat ta hen. Hunte banin paito ni in ah, committee lam panin ah, tuni a Zin Mangpi, Pu Kim Tung a dotna dawnna hi zongin a om khak a leh hun tamno khat hong ni. Member-te tung pan dotna om diam? Om lo maw? Om kei a leh lungdam hang in ah, online panin ah star long piate hi ta leh, hih lai-ah comment ah a lem 100 cih bang ahi zongin ah, comment ah na na at suk ziau cin a tha ngah mahmah ing, nuam mahmah ung in ah, bangbang ahi zongin ah at nai lo ten zong at suk un la. Tuni in ah i gam i lei a dih in ah i piakkhiat loh phamawh, i pankhop loh phamawh ahi lam phawk in ah, tuni in ah i gam i lei a dih in ah mapang khawm telmawh dih hi hang. Na om omna gam panin ah na tel nop, na tel loh thu a om a leh, i palaite na hopih un la, na kawn tek le uh cin ah a lem thei penpen dih in ah hong kigelsak dih hi. Tua ahih manin ah tuni in ah hih bangin ah hun pha hong pia Topa tungah nakpi takin ah i lungdam a, bek tham loin ah nitak 36 ciang dong hong makaih a, eite tawh nasem khawm ahi committee member-te ahi zongin, bek tham loin ah media team-te ahi zongin ah, i Zin Mangpite ahi zongin, i pan theihna bangbangin ah teamwork tawh, ki-itna tawh, kipumkhatna tawh na sem khawm in ah hih bang ciang lawhcinna kingah hi. Tunin mipite nong etteh un. Hih ZPCC fundraising-te nitak 36 ciang dong, nitak khat bek pel hem loin, giming tawling a cih khat bek om loin ah a kipiakkhiatnate uh ngetsak un. Koten sum le pai tawh tampi takin ah mapang zo kei kha nung. Ahi zong kote kipiakkhiatna le ka mapankhopnate uh mipite nong en un. A kisam bangin ah mailam ah zong Pasian in kisam a sak laiteng hong semsak zo dih hi. Mipite, mipite hong hanciam un. Ka seppih committee member khempeuh zong zahtakna pia ing. Nasem lo, silbawl lo kuamah om kei. Sum le pai nuntak nading innkuan vai hawm vive, innkuan vai a ding ah sum le pai zong vive hi. Giming tawling zing lol dih hi ci lo in ah, nitak simin amau panmun tek zahtakna tawh kipia hi ngiat in ah ma hong pangte uh hi. Zahtakna hong piaksak un. Ka pankhopnate uh, ka teamwork-te uh hong thupi sim un. Star hong piate, comment hong piate, share hong bawlsakte nakpi takin ah lungdam ung. Topa'n mimal kim thupha hong pia in ah, a kitangsam bangin a zing a thai ah zomto lai dih hi hang. Tu-in ah tuni a i Zin Mangpi Pu Kim, amah sam ni in ah, aman a gen nop bangbang hong gen lai hen la, tua khit ciangin ah Zogam Zomi le Zogam galkapte ading ah thungetna hong neihsak in ah, tua tawh tuni i hun khak dih hi hang. Ai le Zomite, hehpihna lianpi tawh ka kamsiam bangbangin ah hong ngen phapha nuam ing. Eite pen tutung i Zogam in buaina i tuah pen ei le ei kikal ahi loin minam dangte in ah ei mi kikal ah khem hong kisat suk a, hong kisutuah tawh kibang hi. Tua ahih manin ah tuate pan pilvang ni la, mailam hun ah pumkhat in ah a kuamah peuh hong pan sawm un la, no le no peuh na kitawng kei un la, na kisel kei un la, Malaysia lam a khangno omte a pha deuh in ah khangno tamno ciang un ah gal khat pan galsat kai ciang gen ni. Tua ahih manin ah ZRA sungah hehpihna lianpi tawh na na lut un, a kuamah peuh ahi zongin ah na lut un la, ei gam tuam mun tuam a omten zong i va lut sese zawk hi a leh zong i om mun panin ah sumnu sumpha tawh i sep theih bangbang, i piakkhiat theih bangbang piakhia ni la, mite i hong planning pen mailam hun ah ei Zomite a dingin ah lauhuai mahmah ahih lam, i minam mang thei ding sen ciangah hong kikoih sawm ahih lam pen a genkhiat sangin ah ka lungsim in a theihna ah mu lua mahmah ka hih ciangah na sa mahmah ing. Tua ahih manin a kuamah peuh in ah i Zomi, i Zogam a dingin ah piakkhiatna hat tek ni. In thungetna tawh i Zogam a ding ahi zongin, ei sumnu sumpa zong a kuamah peuh ahi zongin ah thungetna ka siam bangbangin ah thungetna tawh hun hong nei ning.